Ya sekarang gue mau keliling ya. Nah, ini ada ini ya, artisnya SJM Trans. Ini Ratu Maher, ini pertama kali gua ketemu di sini. Si Ratu Maher ya. 013 ya. Dan sebelahnya juga ada bis sama oh HM Veteran. Apa ya ini di depannya? Talita Mengkinya. Oke. Saatnya kita keliling. Ini ada Kalebas ternyata ya. Ini merupakan rombongan yang sangat luar biasa ya. Dan sangat banyak ya. Ini dimatiin ya mesinnya. Oh, Aurel Transport ada ini. Nah ini ada William, Trijaya Trans, ada apa ini? Sebelahnya ini SJM Trans warna biru, pinknya nggak kelihatan. Oh di kejauhan ada Tuan Muda, artisnya Bistran ya, dan Casper. Nah ini Conan yang waktu ketemu sekitaran Mei ya, Mei akhir.
Konan juga artisnya juga ya, artis dari SDM Trans 05. Istirahat ya. Magustran, Sibule, Ribon. Dan di sininya banyak ya. Megati, King Ihsan, banyak juga ini ya sobat Tripper di sini. Woi Ratumar. Kenapa Batosai? Duet Basuri yo. Yo, Gu dulu ya. Aman, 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 aman. mantap sekarang gue ya. Ya.